Vamos a ver, no, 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 no. Ah, maldición. ¡Uy, no! ¡No! Hola, ¿qué tal? Soy Tronsultra y estoy aquí intentando robarme un avión en GTA V. O sea, vamos a ver, vamos a intentarlo. Vamos a ver, ahí está justamente, vamos. Vamos, mientras que no me estrelle lo muy importante, vamos. Ujú, tarán. Vamos, es el momento. Vamos. Y lo hice, lo hice. Bueno, ahora sí. Ahora, ahora sí tengo que ir rápido por el avión antes de que... maldición, ahora sí, rápido, rápido, tengo que apurarme. Ay, esperen, ¿dónde están los aviones? Ay, creo que, no me acuerdo, creo que están como que por aquí, ¿sí? Vamos a ver, y... Ay, no, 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 no. Bueno, ¿dónde? ¡Ay, no, un tanque! Rápido ahora. ¿A dónde voy? Uy. ¿Dónde? ¿Dónde estará? Bueno, no importa. Bueno, creo que voy a coger este avión gigante de aquí. Vamos, vamos. Vamos más rápido. Aquí está perfecto. Vámonos, vamos. Vamos, Michel, vamos, corre. Ay, no. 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 Bueno, ahora sí. Va, en esta la consigo, en esta la consigo. Este es mi segundo intento y lo voy a lograr sí o sí. Eh, Vamos a ver. Y aquí obviamente lo logro. Con esta moto sí lo logro. Obviamente sí. Uy, ay, vamos. Uy, por poquito que no, pero así aquí está la entrada. Vamos. Ahora sí, que esos policías no me alcancen. No, si no, eso va a ser lo peor. Pero bueno, sí se puede. Sí se puede. Sí se puede, maldición. Sí, llegué. Aquí está el avión. Aquí está. Vamos, vamos, aquí me voy a bajar. Sí, sí, vamos, vamos. Pero no, no. Bueno, a la tercera la vencía. La tercera la vencía. Solo que el problema es la policía. Bueno, pero sí se puede. O sea, es que realmente no sé, creo que me queda lo pobre y pedí un taxi para no demorarme tanto. Y creo que por eso tengo estrellas, pero bueno. Aquí está. Perfecto. Ahí puedo llegar ahí con toda la velocidad. Pero, ay no. Pero qué mierda. Bueno, ya regresé. Tuve una falla técnica, pero bueno. Bueno, aquí vamos a robar. Ahora sí lo vamos a robar. Esperen un momento. ¿Es aquí? ¿Sí? Sí, es aquí. Pero bueno, ahora sí, vamos. Aquí es la vencida. Aquí voy a robar. Sí o sí. Vamos a ver. No, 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 no. Maldición. ¡Uy, no! ¡No! Ay, qué de malas, pero ¿será que alcanzo? ¿Será que lo voy a lograr? Quién sabe, pero voy a hacer esto. Si alcanzo a dar la vuelta y no dejo que me maten, lo puedo lograr. Todavía lo puedo. No, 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 no. Sí se puede. Aquí doy la vuelta y perfecto. Ay, Dios mío, es que aquí alcanzo sí o sí. Solo necesito que los policías nos atraviesen en este momento. Ay, me están dando, pero ya lo veo. Vamos, vamos. No, no. Ay, Dios, no. Ah, ah, creo, creo que ya no lo logro. Creo que ya. Creo que aquí me pueden tomar y no. Qué malas. Supongo que ya no voy a poder. No, creo que no. No, pero creo que sí puedo, pero es que el carro ya está dañado. Pero
según lo que me acuerdo, aquí hay una... Sí, una moto, una moto. Solo necesito bajarme, pero no, es que... No, maldito. Es que me queda poquito bien. Pero sí, ay, ahí está. Corro. Uy, no, ¿pero qué? Pero bueno, todavía se puede. Solo necesito... Oh, ay, no, la vi. Me van a bajar, pero... me salvé, pero bueno. Aquí la logro con esta moto. Sí, tomen esto en su cara. En sus caras. En sus caras. Ay, pero ahora sí. No hay que distraerme. Creo que este va a ser mi último intento. Vamos. Todavía puedo, no, todavía puedo. No, nah. Ah, creo que ya no puedo. Pero bueno, creo que esto va a ser sí o sí. Yo no sé, es que creo que... Uy, casi me dan. Pero bueno, ahora sí se puede. Es que ya no sé, sí, lo hice. Ay, y él también, pero bueno, lo que importa es coger el avión. Este es mi objetivo ahora sí. Ya, el último intento. Si ya pierdo, pues baila. Pero ahora sí, solo necesito ir por el avión. Pero ¿dónde está? ¿Dónde está? Aquí. Rápido, freno, ahí está. ¡Vamos! ¡Ay, qué emoción! ¡Vamos! ¡Sí, se puede! ¡Vamos! ¡Sí! Es que, qué emoción esto. ¡Ay, qué emoción! Me pude finalmente montar. ¡Qué emocionante! Finalmente pude morir de la pena. Lo único que necesito es que no me estrelle, porque si no, hoy eso sí. Pero bueno, lo logramos y fue. Si te gustó el video, no olvides suscribirte y darle like. Yo soy Transultra y nos vemos en el próximo video. Adiós.